Alors, je vais vous parler de Témiscouata. Ma terre d'origine, tes racines ancestrales poussent à travers les générations. Dans leur sillage, un arbre généalogique solide, une famille tricotée serrée, un peu folle sur les bords, des Turcotes, fiers de leur héritage de bûcheux, de la fougue dans l'âme et de l'ambition dans l'œil. Mon terrain de jeu, tes grandes forêts et tes vastes étendues ont entraîné mes jambes folles à courir après les papillons. Lors de nos parties de Kick-la-Canne, je devenais lynx au regard perçant ou lièvre peureux. On rentrait à la maison à noir sol, les genoux ouverts de pelouse et le coton ouaté bruni par la terre. Nos étés au camp Bazley peuplent encore nos conversations d'adultes. Une semaine à crier des chansons à répondre, parcourir la forêt de pins, craindre le lac à sangsues et la légende du bonhomme Owen. On revenait avec une libellule épinglée sur du styromousse, la tête pleine d'expérience. De la construction d'un puits indien à la randonnée interminable pour se rendre au Grand Pin, frappé par un éclair. Mon enfance, on rentrait les joues rouges de tes après-midi de skidou. Dès qu'on voyait le tracteur traverser la rue, on se grouillait à mettre nos souliers pour rejoindre grand-papa. Tes cueillettes de framboises, tes soirées de conserve en famille à équeuter des fèves m'ont montré le savoir ancestral du ketchup aux fruits. Dans le rang de la rivière au bouleau, là où nos voisins sont nos cousins. J'ai grandi dans cette liberté où on prend le dehors au lieu d'être prisonnier de l'écran. Mon dialecte, ta langue de bûcheron habite nos voix. Dégraille-toi, les frappes à bord à soude, rien qu'à ouais, on voit bien. Ton accent vit dans les rumeurs alimentées à même la terrasse du Petit Rouet. J'ai appris à parler à travers tes expressions. On pique dans le taupat, on va dans le shed pour chercher notre éguine, on en regarde le siffleux dental de noisette. Ma frontière. Ton territoire a longtemps été discuté entre le Québec, le Nouveau-Brunswick et les États-Unis. Ton accent est souvent confondu avec la prononciation roulante et le franglais coloré de nos voisins Brayons. Zip ton côte, t'as toute la fale à l'air. Je suis brûlé ben taille. Il a revolé au en bas de l'escalier. Mon père va tanker de l'autre bord, c'est plus cheap. C'est vrai qu'on se ressemble dans notre parler. Mais quand on va choper de l'autre bord des lignes, comme ils disent, on se demande toujours l'heure qui est. À notre heure ou à leurs heures? Mon mentor, tu me transmets le savoir des mystères de la forêt et des signes du ciel. J'ai appris mes couleurs avec tes feuilles d'automne, l'entraide avec la froidure de ton hiver, l'ardeur au travail avec l'écoulée de ton printemps. Aucune école n'aurait pu m'enseigner à cueillir des champignons comestibles, starter un feu sans allumette, estimer l'heure par la hauteur du soleil, reconnaître un oiseau par son chant, deviner les amourettes d'un chevreux à travers les entrailles d'un tronc, espérer de beaux lendemains dans les couchers de soleil. Ma terre des gens heureux, tes Lucien, tes Hermel, tes Thérèse m'apprennent la sagesse de l'expérience et la paix à l'ancienne. La bienveillance au fond des yeux, les gens du Témis sont toujours prêts à booster ton char ou à te piquer une josette. Je prends plaisir à provoquer tes sourires et tes bonjours chaleureux de coin de rue. Mon lac sans fond. Tes eaux divisent le territoire, la vallée des lacs d'un côté et le transcontinental de l'autre. Ton pont de glace cicatrise la trace laissée par un glacier. Tes profondeurs légendaires mènent aux enfers. Le diable a emporté dans ses abysses deux malécites qui chassaient la sauvagine jusqu'à la Madawaska. Depuis le passage du Malin, la rivière ne gèle plus, même l'hiver. Ma forêt. Omniprésent, tes arbres ont tracé ma lignée. Mon arrière-grand-père y maniait le siot avec ferveur pour faire vivre ses 14 enfants. Mon grand-père y jouait du godendor avec son partenaire. Il chantait « Viens-t'en mon argent, va-t'en ma santé. » La sève dans le sang, mon père y a bâti son érablière artisanale. Mon pays de l'érable, grâce à toi, le temps des sucres devient un autre Noël. On se rassemble dans les cabanes pour célébrer les grandes coulées. Notre congélateur est envahi par des boîte au trésor contenant des cornets de sucre. En franchissant la porte du petit bec sucré, je me sens enveloppée par la senteur enivrante. Rien à voir avec l'odeur industrielle du maple spread. Une vapeur blanchâtre s'échappe de la bouilleuse en stainless. Dans leur soude d'hiver, les enfants courent entre les flaques d'eau. Mon oncle Jules étend du sirop chaud sur la neige immaculée. Devant mes yeux, le liquide se cristallise. J'attaque le sirop durci avec mon bâton de bois. La tire et les cristaux de neige fondent sur ma langue et collent à la commissure de mes lèvres. Mon petit Témis,
Ton ancien chemin de fer passe juste derrière chez nous. Tous les soirs après souper, on enfourchait nos bicycles pour rider sur le tracé du Témiscouata au Halloween. Toute petite, j'étais assise sur un siège patenté par-dessus la roue arrière de papa. On se rendait au vieux village pour acheter des jujubes aux pêches. Sur le perron, on dégustait une slush au melon d'eau. Papa m'emmenait voir le troupeau de vaches d'Hermel Dubé et l'ancien hôtel L'Arc-en-Ciel, où il a rencontré maman. Il cachait toujours une prune juteuse dans la poche de sa frotte de nylon. Mon parc national. Son territoire protégé rend hommage à nos ancêtres, des malécites, des draveurs, des bûcheux. Tes fouilles archéologiques montrent les grands voyages des Amérindiens nomades. Grande source de chertes, tu attirais des tribus autochtones qui transformaient cette pierre en outils. Dans les traces du passé, je sillonne tes sentiers pédestres. Ta montagne du fourneau me coupe le souffle par sa vue panoramique sur le grand Témiscouata. L'humidité perle sur mon visage aux cascades Sutherland. Sous mes pieds, l'histoire se dévoile au jardin des mémoires. Ma résilience. Je suis tenace comme tes habitants qui se sont battus pour leur territoire, préserver leur village avec les opérations Dignité, leur job avec l'Association des forestiers, leur prospérité avec la souscription de la cartonnerie Cabaneau. Dans le sillage de ton histoire, tu prouves que tu mérites d'exister. Tes Témiscouatins sont ta force tranquille. Ma fierté, je suis bien ancrée, enracinée dans ton territoire. Je suis bûcheux de souche. De draveur à ingénieur forestier, de grand-mère maîtresse d'école à mère enseignante, tu crées une à une les plumes de mes ailes. Je suis prête à m'envoler par-delà tes frontières parce qu'être enracinée ne signifie pas enchaînée. Je désire me dépayser pour t'apprécier encore plus à mon retour. Mon horizon. Je te choisis pour y bâtir mon avenir. Quand j'entends parler d'exode rural ou de village qui se vide, j'ai un goût amer sous la langue. J'ai ton accent en bouche, ton sang de draveur dans les veines et ta résilience dans l'âme. Je t'habiterai parce que tu m'habites avant tout.